Bon après-midi à vous tous et bienvenue sur les ondes de Top FM pour l'émission Tempo Laso. Mervyn Bitton au micro. Zordi, nou pe akeyir lansien minis de la Bonne Gouvernance et leader du Reform Party, Roshi Bhadain. Nou pou koz lor Air Mauritius. Roshi Bhadain, bon après-midi, bienvenue sur Top FM. Bon après-midi, Mervyn. Sa fer enn plezir revinn lor plato Top FM e bon après-midi à tous les auditeurs. Donk vwala, nou pou koz prinsipalman lor Air Mauritius, mem si nou pou osi koz lor le nominasion ki probableman pou ena o nivo de l'Electoral Supervisory Commission e l'Electoral Boundaries Commission, me sa sera an deziem parti de lemision. Demin, kouma nou kone, ena la grande réunion des créanciers ki kapav determinn lavenir de la compagnie d'aviation nationale. Ena enn rapor ki sere le rapor des administrateurs ki pe sirkile, kot ena boukou linformasion ladan. Me nou remarke zordi, e sa pe dat depi kelke zane mintnan, kot Air Mauritius finn arive, se kanmem tre depriman, preske dezolan mem. 18 mwa ki Air Mauritius sou administrasion volonter, Roshi Bhadain, ki nou retenir de sa period sou administrasion volonter la? Ben, nou koumans par dir ki depi 2016, mo ti atir latansion, kan mo ti minis Bonn Gouvernans, lor zafer Air Mauritius, pou explike ki ena enn gro problem kot lakwizinn pe rod akapar Air Mauritius. E finalman, zot inn akapar li. E apre, lot zour dan konferans de pres, mo'nn explik sa klerman pou explike si ou trouv Misie Seetaram Naidoo avek lafer ki ti arive an 2016, kot zot ti fer Meg Pillay ale. Apre, ou finn gagn le Transformation Programme de Misie Sherry Singh. Apre, ou finn gagn administrasion volonter de Sattar Hajee Abdoula. E apre, ou'nn gagn la, aster zot vinn dir ou zot pe kre enn holding pou met Air Mauritius, AML, Atoll, MDFP lor enn sel platform avek enn CEO, Misie Ken Harian. Savedir Seetaram Naidoo, Sherry Singh, Sattar Hajee Abdoula, Ken Harian, quel est le fil conducteur? Se exakteman seki mo ti fini alert lopinion piblik an 2016, ki se lakwizinn ki pe met so lizie lor Air Mauritius, akapar Air Mauritius, e ala li la, zordi zot inn amenn konpagni la kot li ete. Deza, kan nou koz lor Meg Pillay, se enn sitiasion kanmem ki pa arive souvan, ki enn minis al kont seki so gouvernman oule fer. Ou, antan ki minis de la Bonne Gouvernance, mo rapel bien, ou ti dir ki ou kont seki ti pe fer kont Meg Pillay, setadir revok li, ek ou ti mem tenir enn konferans de pres. Mo rapel mem ki Pravind Jugnauth, li ti dir koumsa, be Roshi Bhadain ava pran so responsabilite. Nou al ekout enn extre de sa konferans de pres ki ou ti fer konzwintman avek Meg Pillay la. Mo kapav dir ou ki si tou sa bann fundamentals of good corporate governance ti swiv kouma ti bizin swiv, avek lintansion ki sa gouvernman la ena pou sanz bann zafer ki mal pase sou lansien rezim, be zordi nou pa ti pou ariv ziska la. Mo ena kat pwin fondamanto lor lekel ena bann mankman enorm dan lakonpagni Air Mauritius. Zot koumans pran sertenn inisiativ lor baz ki zot dan enn sertenn ziron, dan enn serk de pouvwar, e zot panse ki komkwa zot kapav al dikte sertenn soz, dikte, pran bann inisiativ, zot mem parfwa ena bann azanda. Tre grav, non selman pou la bonn gouvernans, me tre grav pou la demokrasi. Kifer? Parski bann non eli pa kapav ena decision making ability pou ki zot al sanz le kour devennman de seki enn gouvernman deside. Donk vwala, bann non eli ki pou gagn bann decision making abilities. La nou pe koz dan le ka d'Air Mauritius. Zordi finalman, nou trouve ki tou bann dimoun ki pe nome, se bann non eli, me ki finn gagn bann pouvwar ki pa kapav mezire finalman. Savedir, an oktob 2016, tou seki mo ti dir lapopilasion morisienn, antan ke minis de la bonn gouvernans, se exakteman seki inn arive. E kot lasitiasion zordi ete, se akoz ou'nn gagn enn akaparman d'Air Mauritius par lakwizinn ki koumanse kan fer Meg Pillay ale, e apre inn amenn li ver labankrout, e apre, inn fer enn transformation program ek Sherry Singh, apre, inn met sa Tarhadi Abdullah pou fer administrasion volonter, e aster ou pe lev, pa zis Air Mauritius, AML, Atoll, Mauritius Duty Free Paradise, ou met tou sou okenn arien. Seki ou pou trouv bann mo mo'nn servi, se te bann mo tre for. Mwa enn minis dan gouvernman, e mo pe dir ke le gouvernman pe al kont bann prinsip de bonn gouvernans an fonksion zestion de Air Mauritius, parski mo fer rapel a lapopilasion morisienn, 1h30, zot al get Premie Minis, Sir Anerood Jugnauth alepok, pou dir li 4h30 pe met enn board meeting pou al met Meg Pillay deor. Lazanda fer dan 3 er tan, 4 er tan, konvok sa konsey dadministrasion, met Meg Pillay deor. Kifer? Parski ena enn komite disipliner kont enn manm lakwizinn, Sitamara Amadou, kot Meg Pillay pe pran aksion disipliner kouma CEO kont sa anplwaye de Air Mauritius la, ki pros de lakwizinn. Meg Pillay enn CEO, Sitamara Amadou enn anplwaye, enn anplwaye vinn pli for ki enn CEO. Me se exakteman seki inn pase. E kan Premie Minis Sir Anerood Jugnauth pa dakor, zot inn al servi sa kout la, lakwizinn servi pouvwar pou li ale, li dir kouma, be bypass seki Premie Minis la dir. E se larezon ki fer ou pou trouve Jugnauth pa ti dakor ki met Meg Pillay deor. Me limem li nom li. Limem ki met li laba, pou al met lord dan Air Mauritius. Desid pou met Meg Pillay deor. Me se tou sa lekip lakwizinn ki ti pe al fer otreman ki seki gouvernman, sa mo dir ou, an oktob 2016, zot pe ena enn Premie Minis an fonksion, Sir Anerood Jugnauth, me selman desizion pe pran lot plas. Lakwizinn pe desid pou li ale, li al fer tir CEO Air Mauritius, parski enn so dimoun pe et brought to task par Meg Pillay pou met lord dan Air Mauritius. Mo kapav dir ou enn ti anekdot, li bon ki dimoun kone, mo pa kone si sa dimoun la pe ekoute, mo espere li pa mind mo servi so nom. Sa zour la, Sir Anerood Jugnauth, kan li sort dan so biro Premie Minis, li pe al so lakaz, li telefonn enn manm konsey dadministrasion Air Mauritius, li dir li koumsa, pa bizin ou ale, vinn zwenn mwa lakaz Lakavern. E enn dimoun ki pros ar li, ki lor board Air Mauritius, li dir li pa bizin ale, dimoun la pa ale, li al get Sir Anerood so lakaz, laba li dir li, to kone, asiz la mem, pli tar to al dan sa board meeting la, les bann la pran zot desizion, twa pa bizin vot pou sa, twa. Me ki vedir, enn Premie Minis ki pa pe dakor, ki pe met CEO Air Mauritius deor. Mwa, kom minis de la bonn gouvernans, dapre le prinsip de bonn gouvernans, mo'nn pran mo pozision kom minis de la Repiblik morisienn, e video ki ou fek gete, mo'nn vinn dir koumsa ki bann prinsip de bonn gouvernans pa pe swiv dan zafer Air Mauritius, pa kapav met enn CEO deor. Mo'nn fer enn konferans de pres avek lansien CEO de Air Mauritius, Meg Pillay, akote mwa, pou vinn dir ki seki pe fer dan gouvernman la, li pa bon, e bizin al dapre ladrwatir, al dapre lord, al dapre bann prinsip de bonn gouvernans. Mo'nn mem dir ki ena bann non eli, kouma ou'nn souligne, ki dan le serk di pouvwar, ki zordi pe dikte lazanda. Wi. E mo'nn mem explike ki li tre, tre grav, non selman pou la bonn gouvernans dan pei, and the rule of law as well, me osi pou la demokrasi morisienn. E get kan mo'nn dir sa an 2016, e get kot inn arive zordi, mo panse ki lapopilasion morisienn aster pe trouv tou laverite divan li, avek letan ki'nn pase, kot sa inn arive, kot bann anplwaye Air Mauritius ete, kot nou konpagni daviasion nasional ete, e kouma lakwizinn inn kraz li net. Mem zafer ou pou trouve dan plizier institision. Labank de Moris, nou'nn explike, rezerv labank, zot gagn lokazion Covid pou al tir enn ta kas pou al fer sa. Dan STC, nou trouv enn ta kontra ki'nn donn zot bann kamwad. Dan SBM, nou pe trouve ki pe deroule zordi. Dan Mauritius Telecom, nou kone ki pe deroule. Plis lor la, kan nou asize, kan nou get bann institision kouma l'ICAC, kan nou get bann institision kouma, mem dan lapolis, sertin dimoun, mem parlman, ki'nn fini bafwe partou. Alor, zot inn blok nou sistem de demokrasi atraver lamanipilasion e lakaparman de zinstitision. Zordi, zafer Air Mauritius, ki nou pou koz lor la de fon e an konb zordi, pou demontre a tout lapopilasion morisienn kouma zot inn vinn akapar partou e tou le sistem ki opere par deryer, le sistem pouri ki ena par deryer, ki bizin sanze. Nou pran enn poz rapid, zis apre nou pou pran de fon an konb sa rapor dez administrater la. Sirtou, nou bizin poz nou lakestion, kan ti appoint lez administrater, be ki so rol ti sipoze ete, e eski zordi li finn ranpli sa rol la? Nou mark enn poz avan. Tempo la so. Ou lavwa, ou sime lalimier. Allez, tous en voiture ! Fermez les portières et levez les vitres, matelots ! Oui, mon capitaine, vitres levées, paré pour l'immersion. Je démarre. Démarre le moteur, que l'odyssée commence. Rekin, lare, mediz ek plin lezot pwason. Anou al dekouver zot kot Odysseo. Plis nou konpran zot, plis nou kontan zot, e plis nou anvi protez zot. Odysseo Océanarium ouver Les Salines Port-Louis apartir le 6 septam. Dan wikenn, pou evit long lake, bann biye pou anvant zis online lor odysseomauritius.com. Islandcell, spécialisée dans le secteur de l'informatique et à votre service depuis 2003. Islandcell vous propose des services de réparation de téléphones portables, des iPads, iPhone, ordinateurs portables. Vous pouvez aussi renouveler vos batteries. Islandcell installe et met à jour vos softwares aussi bien que le déverrouillage de téléphones portables. En service rapide, en moins de 24 heures, si votre écran est abîmé, Islandcell le remplace pour vous et répare également les claviers. Même si votre appareil est tombé dans l'eau, Islandcell s'en charge pour le réparer. Islandcell est situé à la route Royale à Grand Baie. Appelez sur le 269 13 73 ou le 5 723 50 50. Tempo la so, ou lavwa, ou sime lalimier. Nou pourswiv lemision Tempo la so avek lansien minis de la bonne gouvernance, ki, kouma li finn rapel li avan lapoz, li pa ti dakor avek la revokasion de Meg Pillay. Li pe mem dir ki le Premie Minis dalor, Sir Anerood Jugnauth, pa ti dakor avek sa revokasion la e ki ena bann fors okilt, seki Roshi Bhadain apel lakwizinn, ki ti pe pran tou desizion. Roshi Bhadain, mintnan nou vinn lor sa rapor ki pe sirkile partou, rapor dez administrater, preske 18 mwa sou administrasion volonter. Me quel est le bilan de ces administrateurs? E deza kan zot ti appoint, avan ki nou vinn lor bann polemik ki ti ena par rapor a sa appointment de sa bann administrater spesifik la mem, dir nou ki sa administrater la ti sipoze fer pou Air Mauritius. Be, ou kone, ninport ki administrater, kan li rant dan enn administrasion volonter, premie zafer ki li bizin fer, li bizin fer enn eta de lie. Enn eta de lie vedir li bizin kone ki bann assets de lakonpagni, ki bann liabilities de lakonpagni. Si ena enn mankman, enn shortfall ant bann assets ek bann liabilities, li bizin sitie kouma li ete. Apre, dapre lalwa Insolvency Act, li bizin fer enn lanket. E sa lanket la, li bizin al gete kouma lasitiasion inn ariv kot inn arive, ki bann move desizion ki'nn pran, si pa finn ena maldonn, pa finn ena maldonn, kot kas inn ale, et cetera. Me dan le ka de Sattarajee Abdoula e de Grant Thornton, deza ti ena enn problem enorm, parski zot ti deza involve ek Air Mauritius avan ki zot vinn administrater volonter. Mo'nn explik ou taler la ki, si ou get sa bann dimoun ki lakwizinn inn mete, Seetaram Naidoo, Sherry Singh so transformation program, Sattarajee Abdoula e la, aster la Ken Harian, li montre enn fil kondikter ki tou Morisien bizin fini trouve, fini konpran. Me nou pran ladministrasion volonter limem. Kifer inn al dan administrasion volonter? Zot vinn mont kadadak lor ledo Covid. Zot vinn dir ou, ala akoz Covid, akoz sa ki bann konpagni daviasion nasional de par lemond pa pe kapav travay bien. Nou ena enn graf konsernan profitabilite d'Air Mauritius, mo demann larezi pas nou. Wi, vwala, sa fer parti de sa rapor ki pe sirkile la. Donk vwala, ou pou trouv li lor lekran. Wi. Kouma ou pe trouv li, se, me kouma ou trouve, Air Mauritius ti pe fer profi. Sa vedir lane finansier 2017, 15, 16, 16, 17, 17, 18 fer profi. Akoz samem ki mo pe dir ou, ena trwa lane kot li pe fer profi, ou trouv graf la lao. Apre ou trouv 2018, 2019, li tom anba net, li al lor enn fayit. Sa lane 2019 la, mo bizin dir ou ki Air Mauritius fer enn lapert de apepre 950 milion an 2019 la. Me kan li fer sa lapert de 950 milion, preske 1 miliar, 1 miliar de pert, hein. Kan li fer sa lapert la, finalman, li vinn dan enn sitiasion kot li preske fayit. E la, kan nou al gete ki'nn arive an 2019, ou pou al konpran tou, parski avan eleksion, avan novam 2019, Air Mauritius inn fini fayit. Wi. Kifer mo dir ou Air Mauritius fini fayit avan? Parski an me e an zin 2019, zot koumans rant dan trwa tranzaksion. Mintnan, sa trwa tranzaksion la, mo'nn explik sa klerman dan enn video ki vinn dir kouma nou finn retir sa video la. Mo kone mo pe koup ou inpe, be se ou video mem ki mo'nn retire parski sete lane dernier. Mo pas sa deziem video la. Apre, mo explik ou. Apre, nou kapav revinn lor la. Zot inn nom enn administrater volonter, e kouma ou kone, Air Mauritius inn tir enn kominike pou dir ou koumsa ki li pe nepli kapav pey so bann det. Alor, the company will not be able to meet its financial obligations in the foreseeable future. Date le 22 avril 2020. E li nom administrater volonter Grant Thornton, Misie Sattar Hajee Abdoula e Misie Arvind Gokhool, kouma ou pe trouve lor dokiman ki divan ou, lor kominike, Mr Sattar Hajee Abdoula and Arvind Singh Gokhool, FCCA, of Grant Thornton. Me kouma se fe-t-il ki Grant Thornton limem, li'nn travay an partisipasion avek bann direkter Air Mauritius pou ki zot pran kas dan AML e dibien AML pou plis ki 1 miliar roupi, inn met dan lakonpagni an zin 2019, e zordi an avril 2020, ou trouv sa bann direkter la pe al apwint mem dimoun ki ti partisipe, ki ti fer evaliasion la. Evaliasion la ti 15 roupi par share Air Mauritius, kan lor labours ti 9 roupi 60, ki ena enn sif pli for. E zordi, ou trouv sa bann direkter la pe nom Misie Abdoula de Grant Thornton kom ladministrater volonter ki aster le sel met a bor. Be les mo dir ou lalwa ki dir lor la. Si ou get la seksion apropriye du Insolvency Act, mo pe sey trouv enn kou sa dokiman legal la, ki Misie Abdoula sipoze fer dapre Insolvency Act kom administrater volonter? Les mo lir ou. Premierman, li bizin investigate lezafer d'Air Mauritius as provided by section 222(1)(b) of the Insolvency Act. La seksion 222 dir li to bizin al fer enn lanket lor tou bann zafer d'Air Mauritius. Dezieman, li bizin investigate the company's business, property, affairs, financial circumstances as provided by section 228A du Insolvency Act. Li bizin fer enn lanket lor tou seki tous a dibien konpagni, tou bann tranzaksion, financial circumstances, so leta de lie finansie, dapre la seksion 228A du Insolvency Act. E trwaziem, pli inportan, mes chers compatriotes, li bizin report offences involving dishonesty, negligence, default, breach of duty, breach of trust of past, present officers, which also includes the acts and doings of past and present directors of Air Mauritius, kouma li appointed sou la seksion 231 du Insolvency Act. Me mo poz ou enn kestion. Limem, li'nn partisip dan tranzaksion ki'nn pran tou sa kas la dan AML, li'nn met dan Air Mauritius, li'nn pran bann bout papie, li'nn issue shares, li'nn donn preference shares, li'nn pran shares dan Pointe Coton, e li'nn pran 1 miliar, li'nn met lot kote. Li'nn valie. Dezieman, li azir an konesans de koz, le 10 zin 2019, pas tousala, zordi, zot vinn met Air Mauritius an administrasion volonter, zot nom sa mem Sattar Hajee Abdoula, mem firm Grant Thornton, ki aster li, li sel met a bor, li pou al deside dan 21 zour ki kontra li pou rezilie, komie anplwaye li pou met deor, ki anplwaye li pou met deor, ki li pou fer ek bann kreansie, ki pou ariv bann aksioner. Me les mo explik ou bann aksioner deza. Premierman, ala rezilta sa tranzaksion ki zot inn fer la. Tou sa bann aksioner la, mo'nn dir ou, zot ti ena shares dan Air Mauritius avan tranzaksion zin 2019, e zot shares ti vo kiksoz. Zordi, shares la inn dilie, premierman, par sa tranzaksion la, parski li'nn issue 27 milion nouvo aksion, savedir valer ou shares inn diminie. Pou tou ti aksioner e mem bann aksioner mazoriter. Le gouvernman osi perdi kas. Dezieman, AML, enn konpagni gouvernman dan lekel ena larzan kontribiab. Li, li'nn aste 27 milion aksion dan Air Mauritius, e dapre travay ki Grant Thornton fer, valie li lor 15 roupi. Be zordi sa shares la, kan inn aret trade shares Air Mauritius lor labours, li ti apepre lor 5 roupi. Be la deza inn perdi 10 roupi par aksion. AML perdi 10 roupi par aksion. lor 27 milion aksion, mes chers compatriotes. 270 milion roupi dan AML, larzan kontribiab, ki'nn volatilize. E ant mwa ek ou, enn konpagni ki dan administrasion, so shares inn sispann lor stock exchange, li pa vo nanye. Ki vedir ki AML fini perdi so kas. Se kontribiab morisien ki'nn perdi so kas, se gouvernman Moris ki'nn perdi so kas. Sa, se bann tranzaksion ki'nn fer an partisipasion avek Grant Thornton. E zordi Grant Thornton mem vinn voluntary administrator pou al desid de lavenir de tou anplwaye, lavenir de tou aksioner, e anmemtan bann kreansie zot det. Eski enn dimoun kapav fer lanket lor limem, kan limem li'nn partisip dan tou sa bann zafer la? Eski dan Moris ena zis Grant Thornton? Me kifer sa Travadi Abdullah osi inportan pou tou sa bann direkter Mauritius la, e osi le Premier ministre Pravind Jugnauth ki ete informe lor tou zafer Mauritius, kouma nou tou kone. E dayer, nou kone dan ki sirkonstans ti'nn tir Meg Pillay ti ale, e mo ti revel sa, momem ki mo pa ti dakor ditou ar sa, alepok ki mo ti minis de la bonne gouvernance. Me eski lapozision de Sattar Hajee Abdullah, la mintnan ki sa dokiman la demontre klerman so partisipasion dan lezafer d'Air Mauritius, dan sa bann tranzaksion ki'nn fer 1 miliar, inn pran kas dan AML, eski li tenab, li kapav kontigne kom administrater volonter? Eski sa bann direkter ki'nn apwint Sattar Hajee Abdullah la, zot pa ti kone ki limem Grant Thornton, parski dan zot kominike, mete bien klerman Grant Thornton. E anmemtan, dan dokiman me 2019, kan fer sa bann tranzaksion la, mete klerman Grant Thornton, independent valuer. Donk, vwala seki ou ti pe dir lane pase, ti ena enn kler, selon ou, konfli dintere ki Grant Thornton pa ti bizin et nome kom administrater, Sattar Hajee Abdullah ek Arvind Singh Gokhool pa ti bizin et nome kom administrater parski zot ti inplike dan bann lezot tranzaksion avan. Nou repran sa zis apre le tanporer. Mo nek dir enn zafer, wi. Mervyn, sa video la, mo'nn fer sa lane dernier. Depi enn an, mo'nn fini montre tou Morisien, Morisienn, seki ti ena dan video la, li lor mo paz Facebook, depi enn an mo'nn fer sa. E zordi, ou gagn sa rapor la, nou koz lor la taler. Nou mark le tanporer, exakteman 18 er. Tempo la so, ou lavwa, ou sime lalimier. New Bombay Trading, votre Lobstervaganza. Semenn de langous kot Rêve Restaurant. Lobstervaganza, 1 kilo de langous à seulement 1850 roupies par personne, qui peut être aussi partagé à deux. Starter langous, main course langous e ou gagn akonpagnman e deser gratwi. Langous pou sa pri la, se kot Rêve Restaurant dans Bella Amigo Complexe, Petit Raffray. Pour plus de détails et renseignements, téléphone au 283 61 13. Take your career to the next step or start a new career with Rushmore Business School. With almost 20 years of experience in higher education, we bring you a range of world-class programs in partnership with British universities and internationally recognized awarding bodies. For more information on our next intake in October, visit our website or connect with us on Facebook, Instagram or LinkedIn. Rushmore Business School. Parabole Maurice, la télé comme je l'aime. Le laboratoire médical Procare vous propose un bilan de santé générale pour seulement 700 roupies pour un temps limité. Nous offrons également des services de prise de sang à domicile à travers l'île. Laboratoire médical Procare, Ramdhany Building, Forest Side et Santa House au Coulée, en face de la station-service Shell. Nos lignes téléphoniques sont ouvertes de 6h30 à 20h30 tous les jours. Appelez-nous au 660 60 60, 660 60 60 pour plus d'informations. 104.4 Central, 105.7 East and West, 106 North and South. Top FM. Tempola So, ou lavwa, ou sime lalimier. Nous sommes de retour dans l'émission Tempola So, kot nou pe koz lor Air Mauritius. Avan ki nou vinn lor sa trwa pwin ki ou finn souleve dan sa video la, e ki li demontre kelke par ki Air Mauritius ti fini bankrot avan eleksion 2019 mem. Me enn zafer mo pou demann ou, Roshi Bhadain. Wi. Kan ti ena la revokasion de Meg Pillay, donk ena enn Premie Minis ki pa ti dakor avek sa. Ek seki ou pe dir, ena enn lakwizinn ki ti pe deside, me ki le Premie Minis dalor, li res trankil. Eski li pa azir kont lintere pei? Be, dan enn sertenn fason, parski le Premie Minis a le plin pouvwar. Exakteman. Be, li ti fini redwir a nean. E sa rezon, sa, oktob 2016, 3 mwa apre, zot fer li ale, an zanvie 2017. E mwa osi, mo'nn refiz pret serman dan gouvernman de Pravind Jugnauth, so konsey de minis, le 23 zanvie 2017. Be, pou mwa, li kler ki kan ou get, zot fini pran Air Mauritius sou zot kontrol, zot met zot bann dimoun, zot koumans roule, zot amenn li ver lafayit. Se lakwizinn ki amenn sa ver lafayit avek so kontrol ek lakaparman de Air Mauritius. Le 20 me 2019, seki mo'nn fek explike dan sa video la, ki tout lapopilasion inn trouve depi enn an, mo'nn explik sa. Le 20 me 2019, zot tir kas dan AML, zot al met dan Air Mauritius. E kan ou gete, antou, li fer 1 miliar roupi ki tire an me 2019, avan eleksion novam 2019, parski Air Mauritius fini bankrout. Zot tir kas dan AML, mete an trwa tranzaksion. Mo explik sa lapopilasion ankor enn fwa. Premierman, zot fer Air Mauritius al issue bann shares, 27 milion aksion, e sa aksion la, aster, li donn sa AML, AML donn li 20% dan Mauritius Duty Free Paradise, ki vo 405 milion de roupi. Ou pou trouv sa mansione dan rapor administrater la, isi la. 405 milion roupi tire dan AML, Air Mauritius ti enn bann ti bout papie, bann aksion, hein, issue shares, donn li share certificate, li pran 405 milion ladan. Sa enn. E AML pe aste aksion la lor 15 roupi, kan lor labours li 9 roupi 60. Lerla seki arive, ou pou trouv, deziem tranzaksion, Air Mauritius al issue 50 milion preference shares pou 500 milion, li pran 500 milion dan AML, li donn sa bann ti bout papie preference shares, 50 milion aksion AML. E ou trouv ki 500 milion rant dan lakes Air Mauritius, plis sa 405 milion pou sa lot tranzaksion la, fer 905 milion. Lerla, Air Mauritius ti ena aksion dan enn lotel dan Rodrig, Pointe Coton. Air Mauritius vann so aksion avek AML pou 111 milion. Savedir, enn kote, nou ena enn tranzaksion 111 milion, tir kas dan AML, vinn dan Air Mauritius. Enn tranzaksion 500 milion, tir kas dan AML, rant dan Air Mauritius. Enn lot trwaziem tranzaksion, 405 milion, tir kas dan AML, met dan Air Mauritius. E sa tranzaksion la, li involve Mauritius Duty Free Paradise. Savedir, kan ou gete, 1 miliar inn tir dan AML an me e zin 2019, inn met dan Air Mauritius, ki fer, parski Air Mauritius inn fini tase. Air Mauritius, so balance sheet inn fini defisiter. Sa ti pe fer tou pou ki tenir li aflo. Inn kasiet lapopilasion morisienn ki Air Mauritius ti deza an fayit avan eleksion de novam 2019, parski eleksion pe vini, zot al fer sa tranzaksion tir kas dan AML, sa. Get zordi ki zot pe fer. Eski sete akoz lasa de sa de avion siplemanter la, sa? Parski mo rapel enn deklarasion de Pravind Jugnauth sa zour la. Wi. Li dir klerman ki sou lansien rezim, zot ti pe amenn Air Mauritius ver lafayit e ki la, laktiel gouvernman, donk ti pe remet Air Mauritius aflo. Donk, nou bizin get li an term de stratezi, parski la, kapav dir ou Covid. Me eski se Covid oubien se lazestion, lastratezi avek lasa de de avion ki finn backfire pou finalman amenn Air Mauritius dan sa sitiasion la? Se lastratezi de lakwizinn ki pe kontrol ek zer Air Mauritius dan so manier ki inn amenn li ver lafayit an 2019 mem, avan Covid. Me si zot ti konn sa, par exanp, kifer zot aste sa de avion la? Eski, enn kestion ki mo anvi kone, eski Meg Pillay, li ti dakor avek lasa de sa de avion siplemanter la, alor ki kan lansien rezim ti aste bann avion, zot ti pe deza kritik sa, ti pe koz bann zistwar komision e tou. Exakteman. Samem ki lapopilasion morisienn bizin ouver lizie, poz lakestion, si Pravind Jugnauth alepok, les mo explik ou bien, si Pravind Jugnauth alepok ti pe vinn dir ou koumsa ki inn aste sis A350 sou lansien rezim, trwa ti aste, trwa ti ena leasing, right? Kifer, e ki ena tro boukou avion, me kifer li, aster, kan lakwizinn pran kontrol de Air Mauritius, li al fer al aste de nouvo avion. Kifer Pravind Jugnauth fer aste de nouvo avion? E kifer Sattar Hajee Abdoula dan so rapor administrater, li pa pe al pou al fer so lanket pou gete kouma Air Mauritius inn fayit? Kifer pa pe gete si pa la sa de avion la? Parski enn avion ladan, ou kone, li sort depi Airbus, so plant dan Lafrans. Wi. Li al direk South African Airways. Li al direk Sid Afrik. Wi, wi, wi. Nou, nou aste avion, Moris aste avion. Selman penn li kouler South African Airways. Met spesifikasion South African Airways. Li, li pran nou avion, li fer anvole depi Johannesburg pou al ziska New York. Be, Moris pe pey leasing Zapone, selman South African Airways pe anvol nou avion, ki, aster, konprann zafer. Pravind Jugnauth inn dir li'nn aste de avion. Be kifer to ti bizin al aste de avion kan sitiasion konpagni la ti koumsa? To'nn amenn li ver lafayit. Be zordi, kan ou pe gete, an 2019, li ti fini fayit, be ti bizin fini nom administrater an 2019, be zot pa kapav fer sa, eleksion pe vini. Zot bizin pran kas dan AML, al bous trou lot kote. Wi. E samem ki'nn arive an me, an zin 2019. Mintnan, kisannla ki fer valuation? Grant Thornton. Sattar Hajee Abdoula, an 2019, deza involve avek Grant Thornton, so partisipasion dan sa 1 miliar ki tir dan AML pou al met dan Air Mauritius. Me eski li gagn drwa, an 2019. E la, mo pran ou, mo pran labal o bon. Wi. Eski enn administrater ki inn inplike dan enn deal de set anvergir, enn tranzaksion de set anvergir, li kapav nome kom administrater volonter pou al fer lanket, posibleman lor enn deal ki limem li'nn inplike ladan? Me samem ki mo pe dir, eski sa bann direkter, ou gete dan mo video, mo dir depi enn an, mo'nn montre lapopilasion morisienn, eski sa bann direkter de Air Mauritius ki siez lor so konsey dadministrasion la, zot pa kone ki Grant Thornton ek Sattar Hajee Abdoula ti involve an 2019 pou tir 1 miliar dan AML pou met dan Air Mauritius, e zot pe nom limem administrater volonter? Mo explik ou enn zafer. Me eski direkter la, kouma ou pe dir, eski li ena pouvwar pou pran desizion? Parski si, kouma ou pe dir mwa, enn premie minis pena pouvwar pou ki, kan li pa dakor avek larevokasion d'enn CEO kouma Meg Pillay, malgre sa, pa kone kouma dimoun la revoke, be, si enn premie minis pena pouvwar, be eski direkter pou ena pouvwar? Be direkter la, kan li nom administrater volonter, li'nn fer sa pou li protez so prop lintere, parski enn direkter, li liable pou tou bann move zaksion, ena enn zafer ki apel wrongful trading, ena enn zafer ki apel fraudulent trading, ki vedir ki si ou dan enn sitiasion de insolvency, ou kone ou pe al ver labankrout e ou pe kontigne oper lakonpagni, be ou vinn liable personelman pou tou sa bann desizion ki ou pran, ki kapav pou al kont lintere de bann kreansie. Alor ki bann direkter la inn fer, zot inn al nom enn administrater volonter, parski lerla li protez zot kont sa kalite pourswit la, si zame ena enn pourswit dan lakour apre kont zot. Alor, zot inn al met so administrater volonter. Me avan sa, nou pran li kronolozikman pou lapopilasion morisienn konpran. Mo'nn dir ou, an me, zin 2019, zot inn pran 1 miliar dan AML, AML, ek zot inn met dan Air Mauritius. Lerla gagn eleksion an novam 2019. Right? Zot revinn o pouvwar. Ek zot 37 poursan, malerezman. Kan zot revinn o pouvwar, ki zot fer an zanvie 2020? Zot pran Seri Singh, zot avoy dan Air Mauritius ek so transformation program. Lerla, misie Seri Singh rant dan Air Mauritius Transformation Program, parski zot kone konpagni la deza bankrout, selman zot pe maske li sou enn nom ki apel Transformation Program. Ler gete, se bankrout. Parski desam 2019, zot inn fini fer lapert omwin 1 miliar roupi. Wi. Lakonpagni, desam 2019, finn fer lapert 1 miliar roupi, li dan enn sitiasion de fayit. Li'nn aste avion, aster ena avion dan Sid Afrik, nou pe pey leasing Zapone, konpagni la inn fini koule. Sa se an zanvie 2020, akoz mem dan eleksion, ti pe explik dimoun, dimoun pa konpran, dimoun inn al vot lor lezot baz, mal vote. Me kelkepar, li pa kriminel sa, ou kone konpagni la pe al koule, ou al investi dan de avion ankor. Exakteman, Pravind Jugnauth bizin vinn explike kifer Sattar Hajee Abdoula pe dir ou, mo montre ou ki li dir dan so rapor, mo vinn dan so rapor enn minit, kifer li pe kasiet tousala. Wi. Li pe kasiet, li ti bizin fer enn lanket, mo pa'nn dir ou la. Enn administrater volonter, kan li rantre, li bizin fer enn lanket, me ki lanket li'nn fer? Ki move desizion ti ena avan ki li, li vinn administrater volonter? Sou Insolvency Act, li bizin fer enn eta de lie, li bizin al get bann desizion ki'nn pran anteryer a so nominasion, pou al kone kot kas ete, kot assets ete, kot liabilities ete. Be ti ena avion ti dan Sid Afrik, li pa kone. Kisannla ki pe vini, kifer inn aste de avion? Li pa kone, li pa al rode, limem li kone inn pran 1 miliar depi dan AML inn mete. Li pa kapav deklar pa kone. Li ti involve dan tranzaksion la, Grant Thornton. Wi. Me tousala ou pe trouv fonksionnman, kouma zot pe travay dan sa pei la pou fini bann institision e bann lorganizasion. E samem ki apel kontrol lakwizinn. Mo krwar Morisien pe koumans konpran aster. Me kan ou'nn met Sherry Singh an Zanvie laba, sete pou ale sey solve problem. Aster, kouma zot gagn Covid an Mars 2020, zot met tou lor ledo Covid. Zot dir ou, ah, ou kone, be aster bizin al dan administrasion, Air Mauritius pe fayle pou administrasion. Me li ti fini bankrout depi 2019, si ou kalkil tou bann sif ek tou seki mo pe demontre ou. Me ou'nn kasiet. Aster kan ariv Mars 2020, ou met sa Tarhadi Abdulla laba, zordi li vini apre enn an edmi, li fer so rapor. Nou get so rapor aster. Wi. Nou koumans par premie konsta ki nou fer dan sa rapor la. Wi. Li'nn pey limem 47 milion de roupi. Li avek so ti kopin ki travay ar li, Misie Gokul, sipa so anplwaye, so kamarad, dan Grant Thornton. Se 954 000 ero, kan ou sezi. 47 milion roupi. Mo fer kalkil. Mo montre sa lapopilasion morisienn. Ou kone, toulezour ou al travay, ou leve gramatin, lindi ou al travay, mardi, merkredi, zedi, vandredi. Enn zourne, komie kas ou gagne? Mo kapav poz ou lakestion, Marvin, ou pou kapav dir sa? Komie enn zourne, ou pa pou kapav dir, me ou kone komie kas ou gagne par zour, si ou pran ou lapey 30 zour, enn mwa, ou diviz li par ou bann working days. Wi. Be si ou get sa enn an edmi depi sa Tarhadi Abdulla ek so kamarad laba, zot inn gagn 47 milion roupi dan lespas enn an edmi. Kan ou tir tou samdi, dimans avek bann zour konze piblik, ou kone komie zot gagne par zour? 136 000 roupi. Par zour? Par zour. 136 000 roupi par zour. Ou sort ou lakaz gramatin, ou rant ou lakaz tanto, sak zour zot travay 136 000 roupi. Savedir dan trwa, li travay trwa zour, li gagn 500 000. Enn Premie Minis gagn 500 000 par mwa. Be li travay trwa zour, kat zour, li gagn lapey Premie Minis, enn mwa. Aster, mo krwar Morisien pou konpran ki pe deroule. E la mem pe met tou anplwaye dan sa bann sitiasion preker la, 50 poursan lapey pou anplwaye, pe met anplwaye deor, pe met dimoun pilot lor leave without pay pou 5 an, bann piti inn sort lorea, taler mo pou koz lor la, ou gagn 136 000 roupi par zour kouma administrator fee, pandan enn an edmi toulezour. Be mazinn ou ki pe arive dan sa pei la. Aster kan ou get de lalinn lao, dan sa zafer fees la. Parski seki mo retenir ankor, mo rapel ou mem ou ti pe dir ki, be pou BAI, li'nn travay 14 zour, li'nn gagn 26 milion. Sa mem boug, 17 zour. Sa mem, 17 zour, li'nn gagn 26 milion. Aster, kan mo get enn an edmi, 47 milion kont 15 zour, 26 milion. Mo dir, me selman lerla, lao, kan ou get sa rapor la, ou trouve ki ena legal and professional fees, 2,2 milion ero. Les mwa pou dir ou avan, ou'nn bien dir sa zafer kan li ti administrater BAI, li vinn dir gouvernman Moris pey li 26 milion roupi pou 17 zour travay. Mo refize kom minis bonn gouvernans. Mo dir non, pa pou kapav pey sa Tarhadi Abdulla, pa gouvernman Moris ki ti retenir so servis. FSC, so konsey d'administrasion refize. Mo al dan konsey de minis pou mo dir pa kapav pey sa boug la e pran desizion pa pey boug la. Kouma mo kite le 23 zanvie 2017, dan lespas kelke semenn, Pravind Jugnauth pey sa Tarhadi Abdulla 26 milion roupi, kan pa gouvernman ki ti retenir so servis, bann direkter de BAI ki ti retenir so servis, pran kontribiab morisien, sou pa kas pa gol so kas, al pey sa Tarhadi Abdulla 26 milion. E samem sa Tarhadi Abdulla pe asiz lor komision Britam pandan tou sa la pe arive la, 2019, 2020, e zordi li pe vinn ekrir 352 paz. Me les mo dir ou enn sinp zafer ankor. Sa sif ki ou pe dir dan sa rapor la, 111 millions legal and professional fees. Wi, sa ki ete sa? Mo'nn dir pour les besoins de la transparence et de la bonne gouvernance, oblize vinn explike sa 111 millions legal and professional fees, kisannla ki'nn gagn kas ladan, ou pou al trouv nom bann dimoun ki administrater, bizin al fer pey zot. Se administrater. Mo kestion se, bizin kone si ena Grant Thornton ladan. Sa mem mo kestion, parski met professional fees. Eski ena anplwaye Grant Thornton ladan, Grant Thornton gagn peye? Sa, si tel est le cas, lapopilasion bizin okouran. Dezieman, ki bann avoka ki ou'nn peye? Ki bann lezot dimoun? Ki bann dimoun abitie travay ar ki firm? Tou sa la, bizin al kone dan sa 111 milion la. Parski mo pou dir ou, mo'nn fer kalkil la. Kan ou pran sa 111 milion de roupi la, ou diviz li par zour, zot inn gagn peye 350 milion roupi par zour. Ou pe tann mwa, Marvin? 350 000. Pardon, 350 000 roupi par zour. 350 000 roupi par zour, ki kan ou miltipliye li par so bann working days lor enn an edmi, li fer ou, zot inn gagn peye 111 milion de roupi. Sa legal and professional fees la. Legal and professional fees par zour, 350 000 roupi. Administrater, 136 000 roupi par zour. Be li fer ou, la mem fini fer ou lao, konbien, 480 milion roupi par zour. E ou pe dir mwa konpagni bankrout, ou pe dir mwa kouma ki pa pou kapav pey anplwaye. Aster nou get seki ena dan rapor la. Nou koumans sa premie pwin ki nou fer lor komie kas Satrajee Abdoula, Grant Thornton avek bann lezot legal professional fees inn gagne. Kan pe dir ou pena kas. Ki sa rapor la montre ou? Ki travay inn fer? Ki travay inn fer pandan enn an edmi? Ou'nn ale, ou'nn al met dimoun lor kontra, ena pena kontra, ena ou donn 50 poursan lapey, ena ou pe dir zot 33 an ou'nn met deor, ena ou'nn met deor, ou'nn repran pou revinn travay lor kontra. Aster zordi kan ou pe gete, ou pe dir mwa kouma ou'nn fer enn savings lor saler ki pey dimoun, parski ou'nn al fer dominer tou ti travayer lot kote laba. 2.5 miliar, pa konbien ou'nn save. Be, ou pa pe vinn dir, ou pe pran 12 miliar dan lakes Leta la, dan sa rapor la, li pa dir sa? Wi. Zordi pe al pran 12 000 milion roupi, kas gouvernman, kas lepep, pe al met dan Air Mauritius. Be, ki travay to'nn fer? To'nn diminie saler par 2.5 miliar. To'nn fer tou sa bann dimoun la tromatize, pas mizer, al devan ERT, tousala. Isi, to pran 12 miliar dan lakes gouvernman. Be, eski to'nn al idantifie kot ti ena problem dan Air Mauritius? Eski to'nn al idantifie ki bann tranzaksion finansier ki'nn fer avan lasa de de avion, e plis lor la, to'nn al get tranzaksion ki'nn fer ek AML? E kan to al get tousala, to ti bizin vinn explike ki bann direkter inn fote, kot inn fote, kot move desizion inn pran, e kot kas inn ale. Sa 405 milion la, kot inn ale? Sa 500 milion la, kot inn ale? Sa 111 milion la, kot inn ale? Tousala to ti bizin fer pou to vinn demontre enn eta de lie kan to koumanse kouma voluntary administrator. Ki li'nn vinn dir ou? Nou gete ki li dir. Lapaz 11 di rapor. E la, Morisien pou al konpran tou seki inn pase. Mo pa kone si ou ena li, ou kapav met li lor lekran. Nou ena lapaz 11. Bann liabilities ek assets, wi, sa. Bann assets. Nou pou pas li lor lekran la. Ale, right. Vwala, se la. Ala li devan ou. Alor, li dir ou, Director's Statement of Affairs. Kan li koumanse, Statement of Assets ek Liabilities, le 22 avril 2020. Kan misie Hajee Abdoula pe koumans fer so administrasion volonter. Assets, 561 milion ero. Liabilities, 609 milion ero. Net liabilities, so shortfall, 47 milion ero. Mo poz ou enn kestion, Mervyn. 47 milion ero, komie li fer? 2.5 miliar ou le, roupi? Be, le 22 avril 2020, to net liabilities, kan to rant laba, bann direkter dir twa, to kone ki arive, nou ena enn problem, nou ena enn trou 2.5 miliar de roupi. Be kouma sa vinn 9.5 miliar zordi? Savedir, ou kone, ki fer ou pe pran 12 miliar dan lakes gouvernman zordi? Sa lepok la, ti ena enn trou 2.5 miliar. Met administrater pou rod solision. Wi. Finalman, 18 mwa apre, li rod solision, wi. 2.5 miliar vinn 12.5 miliar. Aster pran 12 miliar dan lakes gouvernman. Non, anfin, pou al pran 12.5 dan lakes gouvernman. 12 miliar dan lakes gouvernman. Be to mem to pe montre asset liabilities 47 milion ero ena enn defisit, li fer 2.5 miliar roupi. Be kouma li sort 2.5 miliar roupi? Zordi li vinn dir twa kouma li pe al pey 9.5 miliar roupi ki pou pran gouvernman, plis ankor 2.5 miliar roupi ki pou pran gouvernman, fer 12 miliar roupi, pe met dan Air Mauritius. Kan to mem to'nn koumanse le 22 avril 2020, li ti zis 2.5 miliar problem la, dapre seki direkter inn dir twa. Aster nou get paragraf anba la. Me pa ti vomie, koumadir, gouvernman alepok mem met kas dan Air Mauritius? Be zisteman, zisteman, li parey kouma zistwar Covid. Wi. Zordi zot dir ou viv ar Covid la. Zordi dimoun pe mor, komie dimoun pe mor, komie dimoun pe gagn 300, 400 ka raporte par zour. Sa, seki zot pe dir ofisiel. Mo tann dir li boukou plis, boukou plis ka de Covid par zour. Be lakestion Morisien kapav dimande, be lane dernier to dir nou ferme, to dir nou to pe kontrol baz, to dir nou Covid safe, Covid free. Apre lerla to'nn vini sa lane la to met lockdown, apre la, aster la to vini to dir nou kouma to gagn, mo pe ouver partou, 300, 400 ka par zour, dimoun pe mor, be viv ar sa. Viv ar sa. Ziska kan? Ziska tou dimoun gagn sa dan Moris. Be Air Mauritius la osi parey. Lane dernier to met enn administrater volonter. To pe dir trou la 2.5 miliar dapre Statement of Assets and Liabilities. Azordi to vini, to vinn dir enn an apre mo pran 12 miliar dan lakes Leta, mo al met ladan. Be to ti kapav fini met 2.5 miliar la lane dernie, zafer la ti pou korek, an mars 2020 mem, an avril 2020 mem. Hein? 10 miliar pa ti pou bizin al gaspiye, kot sa 10 miliar la pe ale la? Aster li vinn dir twa kouma ki Nou lir paragraf apre. Si ou kapav remet dokiman la, Mervyn, avek ou permision. The assets. The assets have been stated on a going concern basis by the directors of the company and have been reported at book value. Should the company be wound up, the realizable value of these assets may differ. Alor, li pou enn distress sale. Me lerla, li dir ou pli inportan, dernie paragraf, si tou Morisien kapav get sa. The administrators have not carried out any audit or forensic exercise to verify the completeness and accuracy of the financial information provided by the directors. E ou la, ou enn administrater, ou pe vinn dir lapopilasion zordi dan ou rapor ki ou pa'nn verifie completeness de bann sif ki direkter inn donn ou, ou pa'nn verifie accuracy de bann sif ki direkter inn donn ou, e ou'nn pran 47 milion roupi kouma administrators fees, 136 000 roupi par zour. Me kouma posib sa? Anplis, met li dan rapor la. Ou pe soke, vre manti? Be wi. Me personn pa vinn dir ou sa ziska zordi. Me kouma enn administrater pa kapav verifie si le sif fourni par le direkter, li reflekte vremem lavaler reel de se assets? Be la, Morisien pa al konpran tou. Sa mo'nn explik ou zistwar lakwizinn la depi koumansman. Sa mo'nn explik ou zistwar Seetaram Adaw, zistwar Seri Singh, zistwar Sattar Hajee Abdoula. E la, nouvo epizod pou zwe ek enn aryan. Morisien pe res gete mem li. Kouma li kapav pran sa bann sif la, li dir ou koumsa, wi, li pa'nn verify the completeness and accuracy of the financial information provided by the directors. Be ki to ti al fer laba? Ki travay to'nn al fer? Lalwa, mo'nn montre ou dan mo video depi enn an, dir li, li bizin fer enn lanket lor tou seki inn arive. Mo ti explike dan sa video la, inn zwe dan koumansman dan ou lemision. Tou sa bann maldonn, tou sa bann move desizion, lasa avion, transfer 1 miliar depi dan AML dan lakes Air Mauritius an 2019 avan eleksion, tou sa la, li ti bizin verifie. Me li ti partisip ladan limem kouma valuer, Grant Thornton. Me li, dapre seki ou pe explike, li paret ki, kouma dir, lor sa period d'administrasion volonter de Air Mauritius la mem, paret bizin enn lanket pou kone ki finn pase. Me seki nou dir an konferans de pres samdi, pou ena enn full lanket, sa gouvernman la sanze, get mo pe dir ou lor ou plato zordi, mo pran langazman. Pou ena enn full lanket lor tou lafer Air Mauritius, avek le rol de Sattar Hajee Abdoula, avek tou seki inn arive dan sa administrasion volonter la, avek lavant de sa bann avion ki'nn vande pou desou de kas. Si ou pran 12 miliar dan lakes gouvernman zordi, pou al met dan Air Mauritius, be kifer ou pe fer domine ar tou sa bann anplwaye la? Be kifer ou bizin al vann avion pou desou de kas? Si ou pe pran 12 miliar dan lakes gouvernman, o final, ou finalite se sa. Morisien koumsa bet, pa pe konpran ki pe arive. Be al konpran bien zot fonksionnman, zot fini tou institision dan Moris, Labank Santral, SBM, mem Sattar Hajee Abdoula pe asiz laba. Ou pou trouve li gagn, ou kone konbien chairman li asize, li chairman SBM Holdings. Dan SBM Holdings, si ou al get so sif, li gagn 3.5 milion roupi enn an, zis pou asiz kouma chairman dan SBM Holdings avek enn de so bann sibsidier. Si ou diviz li par meeting, sak meeting li al asize, li gagn pre 100 000 roupi. 3.5 milion. 3.5 milion lor enn an dan bann bilan finansie de SBM, Sattar Hajee Abdoula gagn 3.5 milion. Isi, li pe gagn 136 000 roupi par zour dan Air Mauritius. Laba, sak reynion li ale, li al asize, li pe gagn apepre 100 000 roupi. Ou al asiz dan enn board meeting, enn konsey d'administrasion, ou retourn lor lakaz, ou gagn 100 000 roupi. Me pou sa bann gro institision la, Air Mauritius, SBM, apart, full respect, anfin, san li manke de respe, me apart Sattar Hajee Abdoula, pena okenn lezot dimoun. Me sa ki mo pe dir ou, zom lakouzinn. Lakouzinn kontrol partou. Ala get kot kas pei pe ale. Zordi Air Mauritius inn fayit. Zordi tou sa fami la pe pas mizer ladan. Kifer? Kisannla pe gagn kas? Kot kas la pe ale? E non. SBM, mo fek dir ou. Pa zis SBM, pa zis sa. Ou bizin al kone konbien kas li pou gagne asize lor komision Britam la. Ou bizin kone konbien milion li pou gagne, 4 an li pe dir ou li inn asiz laba. Be ou gagn 136 000 roupi par zour dan Air Mauritius. Ou gagn 100 000 roupi sak kou ou al asiz dan enn reynion dan SBM. Plis lor la ou pe gagn kas. Aster pa fini. Li vinn transaction advisor Grant Thornton pou al vann NIC, pou al vann NPFL. Konbien kas gagne kouma transaction services pou lavant la? Kot misie Lakshmiparsad pe asize laba, dan NIC, NPFL. Tou sa la ou pou trouve si ou anvi ou lizie ouver. Si ou anvi res enn tiatwa, ou pa pou trouv nanye. Parski ou pe get zis ou bout. Me Morisien bizin konpran kot pei pe ale. Kan nou get sa rapor la, mo pou dir ou, Roger Baden, wi, enn pwin mo anvi aborde dan sa rapor la, parski li paret kanmem, mo pa kone si pa mo'nn mal trouve, me kouma enn plan pansion kapav sorti par 5 miliar, li vinn 2.7 miliar? Sa 2.25 miliar la, kote ete, kot inn ale, linn evapore dan rapor la, mo pa kone, explik mwa sa. Be sa mo pe montre ou ki kalite kouyonad ena ladan. Plan pansion de Air Mauritius, plan pansion, ti dir inn vinn lor 5 miliar. Plan pansion defisiter, ena 5 miliar. So estimates ki zot ti fer. La, aster la, avan sa rapor la sorti, ou trouv FSC laba. E mo tann dir, ena enn dimoun pe asiz lor board FSC e li pe travay dan ladministrasion, sa nou pou bizin al verifie. E sa, li pou bien grav. Me dan FSC laba, zot inn definir bann benefits dan sa plan pansion la otreman. Zot inn sanz tou. E zis avan rapor administrater sorti la. Wi. E ou le krwar dan rapor la, li sort 5 miliar plan pansion la, li dir ou li pou fer peye 2.75 miliar. Be 2.25 miliar kot inn ale? Ki bann defined benefits to'nn sanze? Ki linplikasion lor tou sa bann dimoun ki'nn travay, kontribie dan zot plan pansion de Air Mauritius la? Konbien fami nou pe koze la? Kot sa 2.25 miliar la ete? Ou pe konpran ki kalite zafer ena ladan, sa mo pe dir ou, bizin full lanket lor seki inn pase dan Air Mauritius ek dan ladministrasion la. Mo pa kone kisannla inn fote, sipa ki zafer, me mo pa kone. Ou pe soke. Mo espere bann dimoun pe soke zot osi. Mo pa kone, pena prizon ladan, mo pa kone mwa. Aster ou pe konpran ki pe arive dan pei. Parski mo tousel ki pe explik tou sa la depi tou sa letan la. Mo'nn fer video, de video lor Air Mauritius. Part 1, part 2 lor mo paz Facebook. Mo demann tou Morisien ale al gete. Tou sa la, mo ti fini dir lane dernier, get ki pe arive, get ki pou arive divan. La, aster, kan ou asize, ou ena lavant avion la. Sa enn laspe. Kifer ou met, ou al refurbish avion, ou met 500 milion roupi pou refurbish avion, pou refer avion la vinn nef andan, apre ou al vann li pou tigit kas. Me kisa kouyon ki fer sa la? Ki fer? Non, me kouma sa tranzaksion la inn pase? E aster, ou al vann senk avion, se pa kat avion, konbien zot pe al vande? Kat avion. Me al Ladan, ladan ena de pou 14.8 milion roupi. Ale, dir mwa ou mem. Aster, kan ou get the number of seats ki available, ki Air Mauritius pe opere, be ou cargo osi afekte. Parski ou cargo, seki ou pou kapav gagne kom reveni avek cargo, li depann lor number of seats available. Be la, ou'nn redir ou laflot ek sa bann avion la ou'nn vande. Mwa, mo pe dir ou enn zafer zordi, ou pou gete zot fer sa holding la, zot met enn aryan laba, zot pou real aste avion ankor. Get mo pe dir ou sa zordi lor ou plato. Zot pou real aste avion, e tou Morisien kone kifer zot pou real aste avion. Parski la, aster la, ou'nn dispoz de bann avion, e apre, ou pe, bann short haul flights, bann medium haul flights. Ki avion Air Mauritius ena pou opere aster? Reponn mwa, dir mwa, Mervyn, ou kone ou ena avion la? Bizin demann, mo pa kone, ka demin, bizin demann. Me ki stratezi? Sir Haji Abdullah, ki so, ale, ou'nn fer rapor administrater. Ki ou plan pou devan? Zordi ou pe dir, me dan watershed meeting, ou pe dir kreansie, general creditors vinn vote, lessors vinn vote, hedging creditors vinn vote. Me sa bann kestion nou pe poze zordi la, eski bann kreansie gagn drwa poz sa bann kestion la, dizon lor legal and professional fees, hein? Wi. Eski bann kreansie gagn drwa demann Sir Haji Abdullah e Arvind Singh Gokhool, be sa legal and professional fees la, a kisannla finn peye sa? Me ou pa'nn gete dan rapor la ki li'nn dir, li dir ou si ou pa kontan, vot non, nou al dan likidasion. Non, eski gagn drwa poz, li pe met enn fait accompli divan ou, li. Eski gagn drwa poz kestion pou demande kisannla ki finn gagn sa? Me ou poz kestion, li pa pou reponn ou, li pou dir ou vot wi, vot non. Me eski gagn drwa? Me li pou al get tou so bann ti a twa pou al vot wi, apre tou bann dimoun ki ena anvi vremem met enn lord pou vot non, me selman ti a twa kapav pou plis ki seki pe dir non, e apre finalman li pou dir ou koumsa, be get sa. Ala bann kreansie inn fini vote, e plis ou bizin vote, sipa ou pou kontigne gard li laba la. Be mo espere bann dimoun Air Mauritius konn vote. E mo espere zot azir kouma enn linite, enn sel lekip. E non pa ki ou gagn komite sa, parski ena enn komite, mo ena so non la, ena enn boug ladan la, li pe fini zwenn Ken Orian aster la mem li. Zot pe fini fer plan tou zot, depi semenn dernie zot pe fer plan tou zot. Sa boug la, li pe ansarz enn sindika ladan li. Enn sindikalis, wi, wi, wi. Ground. Wi, sa kalite tatwa la, si ou ena dan Moris. Taler, mank tigit mo kapav donn so non lor lekran, lor soz tou mwa. Me selman mo kapav dir ou enn zafer, kan ou asize, ou al gete seki li pe fer, li pe met tou dimoun divan enn fait accompli. Li pe dir ou, si ou pa dakor, pa vote, be al dan likidasion. Be manti, kifer bizin al dan likidasion? Retourn konpagni la ladireksion, les zot roule. Zordi ou'nn pran kas gouvernman, ou'nn met ladan, be konpagni la kapav roule par bann bon direkter, sanz gouvernman la, nom bon dimoun ki bizin dan Air Mauritius, ou'nn met kas laba, les li roule par dimoun ki bizin, ou pa bizin Ken Orian ki ou pe anvi fout deor depi dan Prime Minister's Office, ou pa pe kone kot ou pou al met li, parski li gagn lamerd tou dimoun laba li. Li gagn lanmerdman dimoun dan gouvernman, li gagn lanmerdman dimoun dan minister, minis gagn lanmerdman li, depite gagn lanmerdman li, konseye dan PMO gagn lanmerdman li, zournalis gagn lanmerdman li, tou dimoun gagn lanmerdman li. Zordi lakouzinn pe trouve li bizin tir sa kot Pravind Jugnauth dan PMO, al met sa enn lot plas. Ala ki li fer? Li pran Air Mauritius, AML, MDFP, Atoll, li met tou sou enn sel platform, li met Ken Harian laba, e Mo pa gagn linpresion ki si ou pe anvi debaras enn dimoun ki li pe reprezant enn pwa lour pou li, ou fer li vinn enn CEO siper pwisan, Rocher Badin. Sa apel pa debarase. Me sa lakwizinn so operasion sa. Pou ou, li pa koumsa. Pou mwa, li pa koumsa. Pou enn komin de mortel a Moris, li pa koumsa. Me pou lakwizinn, non. Mo poz enn kestion. Ou sorti enn CEO, kot ou gagn sipa 100, 110 000 roupi par mwa. Ou vinn enn siper pwisan CEO de MDFP, Air Mauritius, Atoll, AML, sipa kwa ki pe regroupe sou sa holdings la. Pa kone komie sa CEO la, komie kas li pou gagne par mwa. Eski ou apel sa debarase ou? Be, pou bann la, wi. Pou lakwizinn, li pe debaras li, parski li ti pe fer Pravind Jugnauth al koz lor BBC. Ti pe al koz zafer Covid kan ti pe poz kestion lor Wakashio, ou rapel sa? Hein? Kan li pe dir kot linn fote, tousala. Tousala, Ken Harian mem ti pe fer sa. Be zordi, zot trouve, zot nepli bizin li dan PMO. Zordi, zot gagn lezot dimoun laba, zot gagn Sarah Karimjee, zot gagn Sanjeev Garbharran, zot gagn Rajmeet Tharman, zot gagn lezot dimoun laba pou fer travay la. Zot dir koumsa, bizin tir sa boug la depi laba. Enn biro osi, zot pa'nn garde pou li laba. Zot tir li dan PMO. Inn trouve sa enn lamerdman sa. Me selman ki arive, aster li pran li, avoy li dan enn nouvo antite holding laba, pou li dir li koumsa, aster MDFP tom sou twa, Atoll tom sou twa, AML tom sou twa, plis Air Mauritius tom sou twa. Me li pena enn konfli an term zestion de laeropor avek lakonpagni daviasion nasional, ou ena aiguière, ou ena tour de kontrol, ou ena avion. Mo dimann mwa si avek bann lalwa internasional, gagn drwa mem fer sa. Aster nou trouve an 2019 ki zot ti fer ek AML, ek MDFP, ek Air Mauritius. Zot tir kas dan AML, 1 miliar, zot pas par sa 20% aksion ki ti ena dan MDFP. Zot pran sa, zot met sa dan Air Mauritius, zis pou al bous trou dan Air Mauritius. Zordi, ou pe konsolid tou le kat, ou pe met Ken Harian laba. Be, dan enn fason, ou pe fer AML ki profitab, vinn donn sibsid ar Air Mauritius pou lefitir. La ki pou arive la? Samem ki mo'nn dir ou, li pou nepli Air Mauritius aster, li vinn Lakwizinn Airways. Li vinn Lakwizinn Airways aster ki pou fonksione, zot pou pran dimoun ki zot bizin. E non, get sa, ou pe dir mwa Ken Harian. Mo pa konn Ken Harian so konpetans ou so linkonpetans. Me mo anvi koz an term de meritokrasi. Parski ki mesaz sa anvoye, Roshi Baden? Mo pena okenn mank de respe pou bann steward ou pa, me Ken Harian, eski si li pa ti pros avek lepouvwar, li ti pou gagn enn pos parey? Parski an mem tan, kan nou pe koz dan kontex Air Mauritius, nou trouv bann pilot, lorea de sirkrwa, ki finn swazir pou retourn Moris sou sa voluntary administration la, zot finn perdi zot pos. Ek demin, nou pou ena de lorea zisteman. De lorea pilot ki pou vinn lor plato Top FM, ki pou vinn koze. Nou pou ena enn lemision spesial. Me kan nou fer sa paralel la, ki mesaz sa anvway a bann dimoun ki pe aprann, ki pe fer zefor, ki pe rod swiv enn sertenn sime de ladrwatir, lonetete, apply pou bann travay, e ki finalman zot trouv zot dan enn sitiasion parey, ek lot kote, finalman, kriter ki pe servi pou ki ou gagn bann pos siper pwisan, kot pourtan ou bizin bann konpetans pou ki ou redres enn konpagni kouma Air Mauritius, ki kapav mem definir lavenir ou pei, ou lekonomi, ou trouve ki premie kriter, li paret, se proksimite avek pouvwar. Chatwa. Wi, premie kriter, se bizin chatwa. Alor, an konferans de pres samdi, mo'nn explik sa klerman, Mervyn. Mo'nn dir koumsa ki boukou paran morisien pe fer boukou zefor pou donn zot zanfan ledikasion, pou fer zanfan aprann. E plis lor la, al serse leson, al kite leson, ou pe rod fer zanfan ariv o pli o nivo dan domenn, dan zot letid, pou sort lorea. Ale, alon dir sa. Lot zour, ti ena bann lorea fek proklame, ou trouv pe sarye lor zepol, pe sonn petar, pe tel, sa bann piti la pou al aprann aster. Be, nou get bann lorea ki'nn fini al aprann. Ena enn res andeor Moris. Sa de garson la, zot pran ladezizion, zot vinn pilot, zot ti lorea dan Moris, zot pran ladezizion pou retourn dan zot il natal, pou servi zot konpagni daviasion nasional Air Mauritius. Met zot konpetans a servis pei. Sa Tarhajee Abdoula met 18 pilot deor. Li met 18 pilot deor, li pe dir ou koumsa, isi, li vinn montre ou, li pe redwir wage bill. Be, sa de garson pilot la, kot pou al travay zordi? Ena enn sel konpagni daviasion nasional, zot bizin al travay andeor Moris. Ou pran enn dimoun ki ti pe travay ground staff steward dan Air Mauritius, ou fer li vinn Chief Executive Officer, non selman de Air Mauritius, ki limem ou bizin konpetans extraordiner. Hein? Get kouma ou pe dir, ou kan zot ti mek pile, tousa. Li mem li bizin konpetans extraordiner. La, zordi, ou met li CEO Air Mauritius, ou met li CEO pou AML, pou zestion de laeropor, ou met li CEO de Atoll, ou met li CEO de Mauritius Duty Free Paradise, zis parski li enn manm de lakwizinn, e lakwizinn pe tir li dan PMO parski li nepli anvi li laba, me selman li bizin kick him up, al donn li enn lot pozision, ki zordi li pou gagn takas, e li pou al kontrol kat institision, kouma Chief Executive Officer, e li pou kontrol tou dan Moris, seki apel nou laeropor, nou avion, nou zestion laeropor, plis bann kontra MDFP avek lavant de tou seki ena laba, wiski, divin, sokola, tou seki zot vande laba. Be la ki ou pe trouve la? Al mazine komie kontra ena la. Al mazine ki pou arive divan. Zot pran sa bout laeropor, MDFP, AML, avion, Air Mauritius, tou sou Ken Arian. Be, ou ti enn ground staff de Air Mauritius, ou ti enn steward, ou Lorea pe met deor 5 an leave without pay, pena travay dan Moris. Me sa kalite pozision la, parski si pa ti pros ar Pravind Jugnauth, pa ti dan lakwizinn, pa ti pou nome laba. Sa nou tou kone sa. Be ki ou pe montre lapopilasion morisienn? Ki ou pe montre bann zenn? Ki ou pe montre tou dimoun? Samem ki mo dir, bizin sanz sistem la mem net. E inn ariv ler pou fer li, enn dernie sans ena aster. Ou pe montre tou dimoun ki, si ou konn vinn ti a twa, ou pou kapav ariv ziska CEO Air Mauritius. Me si ou aprann ou sort Lorea, be ou kapav gagn fou deor dan ou travay. Parski enn boug kouma Satar Hajee Abdoula ek so Grant Thornton pou vini, pou dir pa bizin ou. Al 5 an leave without pay. Zordi, samem mo dir, si ena tro boukou roder bout dan Moris, parski ena dimoun dir mwa, pa koze kont roder bout, ou kone, be samem sistem bizin sanze la. Samem sistem ki'nn amenn pei la kot inn amene. Samem sistem, si ou pa sanze, be ou'nn fini net pou tou bann ane ki ena. Parski tou seki apel ou frod, ou koripsion, ou bann malversasion, ou konfli dintere, ou trafik dinflians, tou seki ou pe koze la, li pas par sa sistem la. Dimoun la bizin deside si pa li'nn anvi get lavenir so zanfan, ouswa li'nn anvi gagn bout zordi pou zordi. Samem tou desizion ki ena pou pran. Mo ti explik sa bien, mo ti explik zistwar Mahabharat. Mo ti dir ena de larme. Larme ti a twa enn kote, avek larme patriot ki'nn anvi sanz so pei enn kote. Sak Morisien interpele pou li al dibout, swa kote gos, swa kote drwat, e deside ki li anvi pou so zanfan, pou so lavenir, pou so fami. Ke se swa enn personn aze lao 60 an, kan li ena pou al vote, ke se swa enn dimoun ki pe travay dan so lavi travay, ant laz 20 an, laz 60 an, ke se swa bann zenn ki pe vini zordi, ki pe get zot lavenir, zot tou pou bizin pran pozisionnman lor la. Eski zot anvi sanz sistem la, wi ou non? Ale, ala, Air Mauritius inn montre ou klerman kot sistem la inn arive. Zafer Kistnen osi inn montre ou kot zafer la inn arive. Angus Road osi inn montre ou kot sistem la inn arive. Tou sa bann zafer la pe montre ou kot ou ete zordi. Be bizin trouv kler. Taler la, ou'nn dir koumsa, si zame gouvernman sanze, be pou ena enn full-fledged inquiry lor Air Mauritius. Me meton lor sa holdings la. Holdings kot Ken Arian pou vinn enn CEO la. Si zame enn prosin gouvernman vini, li desid pou tir Ken Arian kom CEO de sa holdings la, me sera o pri for, non? Parski pa kone ki kalite sekirite pe mete dan so kontra. Wi, me samem ki ou bizin konpran, dimoun, ou kone, dimoun dir mwa kouma pou fer zot ale sa bann la. Me toultan mo dir dimoun la, mo dir li, ou kone, kan ou mete, ou bizin gete kouma ou pou fer li ale osi aster, parski se ou desizion ki'nn met li laba. Kanmem li zis 37 poursan de lelektora votan oubien 28 poursan de bann elekter, me li'nn vinn laba avek enn manipilasion de enn sistem, nou kone kouma inn arive. Get zordi, nou pe al trouve komie ti kasiet deryer Mauritius an 2019, ki, kan dimoun ti vote, pa ti kone tousala. Me ou bizin, kan ou vote, konpran bien, ou pa pe zis enn ti lakrwa ki ou pe al mete, non, kot enn depite, kot enn kandida so non dan enn sirkonskripsion, non. Ou pe al swazir lavenir ou zanfan la. Ou pe al swazir destin ou pei la. Ou pe al swazir ki dimoun. Si ou plant pie papay, ou pou gagn papay. Ou pa kapav dir ou plant pie papay, apre dir ou anvi manz zoranz, ou anvi manz pom, ou anvi manz sipa ki zafer. Ou bizin konpran li koumsa. Dimoun la bizin pran so responsabilite, so vot li sakre. Akoz samem ena sa parol, la voix du peuple, la voix de Dieu. Parski Bondie, si li'nn le enn zafer arive pou enn pei, se atraver so lepep ki arive. Zordi, si sa gouvernman la ena pou ale, se so lepep ki pe bizin fer li ale. Zordi, ou bizin konpran bien ki, ke se swa le fonctionnement de la cuisine e lakaparman de tou seki ou pe trouve, get la, zordi nou pe koz zafer Mauritius. Nou kapav fer mem lemision lor zafer Angus Road. Nou kapav fer mem lemision lor zafer Kistnen. Nou kapav fer mem emision lor nominasion dan Electoral Supervisory Commission e kouma pou al manipil eleksion prosin ki pou vini. Nou kapav fer mem emision lor Banque de Maurice, lor rezerv de la Banque Centrale. Nou kapav fer mem emision lor kouma pe kontrol parlman. E kouma met enn loudspeaker laba, e kouma met dimoun deor, kouma pa reponn kestion, nou trouve lor Angus Road, kouma nou sove pou pa reponn kestion. Nou kapav fer mem emision lor ICAC, gramatin ziska tanto. Zordi, sanse pa aret dimoun dan zafer Saint Louis, zot gagn sipa ki zafer dan server, sipa ki ete. Me zafer Angus Road kote, depi 9 bann ane pe asize laba? Zafer Kistnen constituency clerk kote, ICAC pe ankete tou sa letan la? Nou kapav fer mem emision lor lapolis, lor tou seki nou trouve avek Safe City Camera, seki nou trouve avek zafer manipilasion DNA, FSL, exhibit disparet, ek tou seki nou trouve dan zafer Kistnen. Ziska zordi lapolis pa le kone. Enn sef azan MSM ki kontrol lekol dan sa sirkonskripsion Pravind Jugnauth, li Premie Minis, so prop lapolis pa le anket lor kouma so sef azan inn mor. Kifer? Poz ou lakestion, kisannla pe anpes konn laverite dan zafer Kistnen? Nou pran enn kourt poz, nou retrouv ou apre, parski nou bizin koz lor sa vole tre inportan, parski nou koz bann institision, ek la nou pe koz enn institision tre, tre inportan ki konsern eleksion, Electoral Supervisory Commission, ena enn dimoun dont son nom est cité, ki finn mem propoze a Xavier, kot inn inform Xavier Duval pou bann bezwin de konsiltasion, ek lor so paz Facebook, mo krwar li mem ena bann zafer MSM, kouler oranz, ansam, tou posib. Donk, eski enn zafer koumsa, dan enn pei ki nou apel enn demokrasi, kapav fer sa? Nou mark enn kourt poz, lerla nou pou koz sa. Dakor. Allez, tous en voiture ! Fermez les portières et levez les vitres, matelots ! Oui, mon capitaine, vitres levées, paré pour l'immersion. Je démarre le moteur, que l'Odyssée commence ! Rekin, lare, mediz ek plin lezot pwason. Anou al dekouver zot kot Odysseo. Plis nou konpran zot, plis nou kontan zot, e plis nou anvi protez zot. Odysseo Océanarium ouver Les Salines Port-Louis apartir le 6 septam. Dan wikenn, pou evit long lake, bann biye pou anvant zis online lor odysseomauritius.com. Island Cell, spécialisé dans le secteur de l'informatique et à votre service depuis 2003. Island Cell vous propose des services de réparation de téléphones portables, des iPads, iPhone, ordinateurs portables. Vous pouvez aussi renouveler vos batteries. Island Cell installe et met à jour vos softwares aussi bien que le déverrouillage de téléphones portables. En service rapide, en moins de 24 heures, si votre écran est abîmé, Island Cell le remplace pour vous et répare également les claviers. Même si votre appareil est tombé dans l'eau, Island Cell s'en charge pour le réparer. Island Cell est situé à la route Royale à Grand Baie. Appelez sur le 269 13 73 ou le 5 723 50 50. 104.4 Central, 105.7 East and West, 106 North and South. Top FM. Tempo la so, ou lavwa, ou sime lalimier. Nous sommes de retour dans l'émission Tempo la so. Roshi Bhadain nou invite zordi, nou pe abord deza la dernière partie de l'émission. Mintnan, nou pe koz lor bann nominasion ki pou fer dan Electoral Supervisory Commission, Roshi Bhadain. La, li konsern lorganizasion des élections. Kouma nou kapav les enn institision parey, li fer size a bann polemik parski pe al nom enn pros di pouvwar, enn pros di MSM? Be ou kone, depi 2017, mo kit gouvernman la, mo'nn explik tou a lapopilasion, an tout onetete, an tout sinserite, an tout integrite. Mo'nn dir ki zot pe al akapar tou bann institision, zordi nou pe trouve, mo'nn fek enimer tou, mo pa pou redir li. Ou pran li di kote sekter servis finansie, ou pran dan le domenn de telekominikasion, mem l'ICTA, hein, ou rapel ki ti rod fer ar Facebook, ou pran li dan sistem aviasion, ki nou fek trouve ek Air Mauritius, ou pran li dan nou sistem parlmanter, ou trouv manipilasion dan parlman, ou trouv li dan sistem, la nou pe koze an term elektoral, ESC. Les mo dir ou enn zafer. Ou, eski ou kapav, ena trwa, kat Mwa, enn zafer mo anvi montre ou avan. Wi. Se Le rôle du président de la République. Mo montre ou enn extre d'enn lalwa ki finn amande, nou get sa. Vwala. Ben vwala, mo ena lalwa la, section 38 de la Constitution ki finn amande. Be, get sa, hein, an 2003, Konstitision, lalwa siprem de Lil Moris amande, Constitution Amendment Number 2 Act of 2003, e la seksion 38 dir ou, nou get sa ansam la. Li dir ou ki ou pe amann la seksion 38, e li dir ou, section 38 of the Constitution is amended in subsection 1 by deleting the words. Savedir kan nom dimoun lor Electoral Supervisory Commission, pe delete the words, "acting in accordance with the advice of the Prime Minister, tendered after the Prime Minister has consulted the leader of the opposition." Sa, sete kouma li ti ete avan. Wi. Savedir kan ou nom dimoun lor Electoral Supervisory Commission, prezidan, li bizin act dapre accordance, advice Premie Minis, ki tendered a prezidan, apre ki Premie Minis inn konsilte lider lopozision. Sa, sete kouma lalwa ti ete avan 2003. 2003, gouvernman 2003 amann sa, replacing them by the words. Aster nou gete kouma lalwa ete. Acting after consultation with the Prime Minister, savedir prezidan bizin konsilte Premie Minis, the leader of opposition, prezidan bizin konsilte lider lopozision, and such other persons as appear to the president acting in his own deliberate judgment to be leaders of parties in the assembly. Savedir prezidan bizin konsilte sa bann dimoun ki leaders de zot parti dan Lasanble. Ena trwa konsiltasion ki prezidan bizin fer sou lalwa, la Konstitision de Lil Moris, amande an 2003. Prezidan konsilte Premie Minis, prezidan konsilte lider lopozision, prezidan konsilte bann lider bann parti dan Lasanble avan ki nom dimoun lor Electoral Supervisory Commission. E ou le krwar, valer dizour, sa bann non la inn fini pibliye, inn fini site, inn fini tou, bann dimoun dan lakwizinn, bann dimoun MSM ki pe al asiz dan Electoral Supervisory Commission, e prezidan ziska ler pankor konsilte bann leaders bann parti ki dan Lasanble. Alor, li... Ah, nou bliye lopozision enn moman. Mo ti pe get enn video, mo krwar sete vandredi dernie, Steven Obeegadoo dir li inn aprann sa non la dan lapres. Pourtan li, li dan gouvernman, li Premie Minis adwin. Steven Obeegadoo fer mwa gagn bien, bien sagrin kan mo get enn dimoun kouma li. Toutlong so lavi, li res dan MMM, li koz proleter, li koz sesi, sela. Li fer video, hein, avan 2019, pe explik ou kouma lademokrasi pe bafwe par lakwizinn ek Pravind Jugnauth. Apre, lerla, zordi, li pe vinn defann met Ken Arian dan Air Mauritius Holding, e li pe dir ou, li inn aprann dan lapres ki nom sa bann dimoun la lor Electoral Supervisory Commission, be to Deputy Prime Minister, ki to pe fer dan kabinet? Me ki to pe fer dan Konsey de Minis? Savedir dan Konsey de Minis pa bizin diskite kisannla ki pe nom, pe sizere pou al asiz lor ESC. Kan avoy kot prezidan larepiblik laba, li pa kone, Deputy Prime Minister pa kone, koumsa ki li enn dimoun ki li dan lignorans. Lor lapres ki li al aprann sa. Be li montre ou fonksionnman la, sa bann minis, depite ki ena zordi la. Si zot ti ena enn tigit desans, zot ti met zot let demision, zot ti ale parey kouma mo ti fer an 2017. Si zot ti ena enn tigit patriotism, si zot ti ena enn tigit integrite, si zot ti ena enn tigit lamour pou zot zanfan, lamour pou zot sirkonskripsion, dimoun ki'nn vot zot, ki'nn met zot laba. Me zot ti met zot demision, zot ti pou ale parski zot pa ti kapav toler seki pe arive, ke se swa ESC, ke se swa Air Mauritius, ke se swa BOM, ke se swa Parlman, ke se swa l'ICAC, ke se swa tou sa bann institision ki nou'nn koze la, Kistnen so zafer, Angus Road so zafer. Zot pa al dimann Premie Minis la, kouma to'nn aste to terin, kouma to'nn pey terin. Zot pa al dimann Premie Minis la, be vwazin, kouma vwazin ki arpante ti vinn get twa, selman to sign papie 2004 kouma akerer. Zot pa al demann Premie Minis la, ki zistwar Govinden to'nn vinn rakont nou an 2008, divan lapopilasion, kan ler ti pe gramatin, Roshi Bhadain montre twa to ti sign papie 2004, twa ek to madam. Be zot pa dimande tousala, sa bann depite, minis la. Ah, mintnan, nou revinn lor ESC. Nou revinn lor ESC. Nou pe koz konsiltasion avek bann lider, bann diferan parti dan Parlman. Me ou kone ki kalite grav li grav la? Savedir ou ena enn prezidan de la Repiblik ki pa pe swiv lakonstitision de Lil Moris. Inn deza arive dan listwar Moris sa? The President of the Republic is the guardian of our Constitution. And the Constitution says, Section 38 as amended in 2003, ki le Prezidan de la Repiblik bizin konsilte Premie Minis, lider lopozision e bann lezot dimoun ki lider de zot parti dan Lasanble Lezislativ. Me li le garan de la Konstitision, non? Me li le garan de la Konstitision, selman li pa swiv la Konstitision. Ziska zordi, zot pa'nn al get lider MMM pou dimann li. Ziska zordi, zot pa'nn al dimann Parti Travayis, so sef de fil dan Lasanble, kisannla, ki zot dir zot lor zafer ESC. Be lalwa dir to bizin, me kouma to kapav pa swiv Konstitision? Kouma to kapav fer enn zafer ki diferan ar seki lalwa siprem Lil Moris dir, e to mem garan de la Konstitision, antan ke Prezidan de la Repiblik Morisienn? Lider lopozision, li ekrir enn let bien sever a Prezidan de la Repiblik. Li dir to pe met sa kalite dimoun pros ar enn parti politik dan pouvwar dan Electoral Supervisory Commission. Be kouma pou kapav gagn free and fair elections? Be kouma nou kone ki lot kou eleksion pa pou remanipile ankor? Be li paret ki Konstitision anpes zot azir fason ki zot pe fer, me pourtan, be zot promne ar tou dimoun. Me ki anpes zot fer sa la? Be sa mo pe dir ou, lepep bizin pran so destin, li, non, non, non. Odela de lepep, legalman e tou, ki kapav fer? Be si lopozision pa dakor, si li pa korek, legalman li pa korek. Mo dir bien, si Prezidan de la Repiblik kontigne al dan sa direksion la, se enn ansien minis MSM. Li, si li enn ansien minis MSM mem, li pa kapav zordi, li sort enn minis MSM, zordi li vinn enn dimoun ki, kouma dir, li pa kontan MSM. Hein? Nou tou kone kouma enn dimoun so lemosion marse. Be aster ou pa swiv Konstitision, la seksion 38 de la Konstitision, ou al nom dimoun dan ESC, kan lalwa dir fer enn zafer ou pa fer, dir ou fer trwa zafer, ou fer de zafer, be ki kapav fer legalman? Legalman, si ena enn antors a la Konstitision, ou kapav al Lakour Siprem. Aster kan ou pou al Lakour Siprem, ki bannla pou dir, so bann avoka laba, li pou dir ou prezidan pa amenab a enn pourswit, ke se swa o sivil ouswa o kriminel, penal. Lerla, lakestion pou vinn enn kestion de drwa. Eski enn constitutional breach, enn breach de la Konstitision, li konstitie parey kouma enn civil proceedings ouswa enn criminal proceedings, parski prezidan pa amenab a enn pourswit sivil ou enn pourswit penal. Ale, mo koz lor laspe... Non, atann, mo explik ou legal, ou pe dir mwa legal. Lerla mo pe dir ou, li pou vinn enn deba. E lerla, li vinn enn sitiasion inedi. Li vinn enn sitiasion ki nou Konstitision mem zame inn prevwar. Ou krwar sa dimoun ki ti ekrir Konstitision Moris la, li ti al prevwar enn zour ki Prezidan Larepiblik pou al nom dimoun dan ESC, hein, ki enn tiatwa MSM? Me selman, sa dimoun la, ki banner li mete par deryer lor so Facebook, ou pe dir? Samem mo ti pou al demann ou la. Kan nou koz fit and proper person, enn dimoun ki pou al nome dan ESC, eski li konsevab ki lor so paz Facebook, inn met ansam tou posib avek so MSM tou lor la? Me pa zis li, ena ankor dimoun, me sa seki ou pe trouve la, se enn ka flagran. Tou bann avoka soke par sa. Mwa, mo'nn zwenn bann senior counsels ki soke par sa. E ena senior counsel asiz dan ESC. Mo espere ki zot osi, zot pran zot responsabilite, e si zot pa pe kapav fer zot lavwa antann kom il se dwa pou proteze la Konstitision de Lil Moris, be ki zot demisione depi laba. Me pa asiz laba, condone sa kalite zafer la. Nou pei pe fini, institision pe fini. Quel est le danger si zame al avek enn nominasion parey? Be le danze se kwa? Ou pa trouve dernie eleksion ki'nn arive, ou'nn gagn computer room, ou gete sa bann biltin ki'nn ranze, kouma dir, soz, dal pouri dan sa bwat la laba, enn lor lot, lor lot, lor lot, ar so T-square, ou pa'nn gete ki kantite non dimoun inn tire depi dan sa lalis elektoral la, komie dimoun ti ariv ziska kot izolwar pou al vote laba, pena so non, li bizin retourn lakaz, ou pa'nn trouve tou sa bann zafer ki'nn arive la? Zordi ou pe dir mwa kouma ou pe met dimoun MSM dan Electoral Supervisory Commission, be ki, ou ena enn problem dan enn eleksion, ou konteste devan Electoral Supervisory Commission, me dimoun MSM pe asiz ladan. Deza ena ankor ki MSM la, nou kone ena avoue tousala, ki dernie fwa ti pe rod met Sharmila Oree, ti ena kontestasion, pa ti mete, lerla ti met Ragavoodoo. Nou kone ki ena Piran, ki so frer inn poz kandida dan nimero 18. Nou kone aster la, ena sa boug ki ou pe dir, lor banner, lor Facebook, ki mete ansam tou posib, kouler oranz, MSM. Me ou'nn fer enn komite MSM, mo frer. Aster ou pe dir sa Electoral Supervisory Commission la, lager eleksion, free and fair, an tout inparsialite. Me nou pe badine. Pa tou dimoun, nou bizin dir ki ena sertin dimoun, kouma ou mem ou'nn mansione, bann senior counsel ki asiz laba. Wi, ena enn de, parski me zot an minorite. Ninport ki komite kan pran enn desizion, ou ena enn korom. Si ou ena mazorite, be ou deside kanmem, lot de la dir non osi ki arive. De, trwa dir non. Be samem ki mo pe dir ou, zot bizin pran zot responsabilite, parski se enn institision tro inportan. Li tous a fonksionnman nou demokrasi, parey kouma parlman, ou'nn met loudspeaker laba, ou'nn gete ki'nn arive. Zordi, kan ou pe gete Air Mauritius, ou pe trouve ki'nn arive. Bank de Moris, ou'nn trouve tou kas inn fini sorti, inn ale. Kan ou pe get SBM zordi ki zot pe fer, mem sa Tardi Abdullah la ki laba, get mo donn ou enn lot lexanp, kan Morisien pankor konpran, mo explik sa bien. Ou kone dan AML, ti ena enn misie, kouma ti apele? Nilambar ki ti laba, non? Wi. Hein? Anup Nilambar. Wi, wi. Samem dimoun MSM pe rod met li CEO MauBank. Enn bel tole inn leve, parski li pa ti fit and proper, ti ena enn problem ki'nn arive dan lepase. Finalman, pa'nn met li CEO MauBank, Pravind Jugnauth al met li CEO AML. Zordi, ou'nn pran Sattar Hajee Abdoula, ou'nn met dan Air Mauritius, apre ou'nn met Sattar Hajee Abdoula dan SBM. La, aster la, zot tir Anup Nilambar dan AML, zot met li CEO State Bank of Mauritius. Savedir dan State Bank of Mauritius, ou gagn Nilambar avek Sattar Hajee Abdoula. Laba dan AML, ou ti ena Nilambar, aster ou tir li, ou met Ken Arian. Depi dan PMO, ou tir Ken Arian, ou met laba. Aster Ken Arian pa zis AML, li pran Air Mauritius ki la aktielman sou kontrol Sattar Hajee Abdoula, li vinn sou kontrol Ken Arian. MDFP vinn anba sou kontrol Ken Arian. Atoll vinn sou kontrol Ken Arian. SBM sou kontrol Nilambar avek Sattar Hajee Abdoula. Aster kan ou asize, ou get ti mama Seri Singh osi ti al fer enn ti special appearance dan Air Mauritius laba. Me kan ou pe get zis sa kat, sink dimoun la la, me ki ou pe trouve? Samem apel lakwizinn, samem so fonksionnman, kisannla ki pe nom zot? Kisannla pe met zot laba? Kisannla pe donn zot gro kas? Kifer tou sa bann dimoun la zordi, Morisien ki pe pas mizer partou? Kifer soufrans pou sa bann ti anplwaye la? Fon pansion nou'nn koze, sort 5 milion, vinn 2.7 milion. Kouma sa? Ki bann benefit inn sanze? Kisannla inn tom dakor? Eski FSC inn donn so laprouval? Eski sa bann anplwaye pansione dan Air Mauritius la kone ki benefit ki'nn sanze pou 5 milion, vinn 2.7 milion dan rapor administrater? Tou, dan sa rapor administrater la, pena mem enn plan pou Air Mauritius. An term konbien vol li pou fer, ki so bann plan de vol, konbien pilot bizin, konbien bann ground staff bizin, konbien crew member bizin, kisannla pou gard so plas dan travay, ena lor kontra, ena pena kontra, inn met lor leave without pay, ena pe gagn 50% saler, ena ou'nn fini fer li 33 zan edmi, ou'nn donn li ale, li'nn gagn peye tou, aster ou'nn repran li lor kontra. Me ki ou pe fer, Fils Treva? Ou pe badine, Morisien bizin leve, pran so responsabilite. Li obligatwarman bizin fer li pou lavenir so zanfan. Parski sinon, mo dir ou, lorea pe gagn fou deor, steward, ground staff pe vinn CEO kat lorganizasion anba enn. Me ki res pou explike, Mervyn? Ki res pou explike? Ou dir mwa. Mo panse nou pou bizin konklir lemision sur ce point. Me avan de termine, bon, mo ti pe pans pou koz enn tipe politik osi, lafer Kistnen e Angus Road avek ou, me mo panse enn prosenn fwa nou pou bizin koz sa. Nou bizin fer lot emision. Me zis lor Kistnen, dir nou, ou osi fer parti de lekip dit Avengers, ek le 16 de ce mois-ci, du mois d'octobre, li pou mark le premier anniversaire de la triste disparition de Soopramanien Kistnen. Apre nou kone gagn li dan Karo Kann a Telfair, kot gagn so lekor karbonize ki lapolis ti pe rod fer pas pou swisid dan enn premie tan. Me kouma li pe build up sa aksion ki zot pe rod fer pou le 16 la? E ki zot pe rod kree atraver enn tel aksion kot zot pe anvi fer bann manifestasion par group de 10 partou dan le pei? Les mo dir ou enn zafer fran, kan ou dir mwa Avengers, sa non Avengers la, mwa ki ti done sa. Ou rapel devan lakour Moka, kan mo vire, mo get deryer, mo get tou bann avoka, mo dir sa lekip la, se enn lekip d'Avengers. Kan mo donn sa non Avengers la, mwa, seki mo toultan inn fer konpran lapopilasion, se Avengers kote legal. Se enn lekip de bann avoka ki pe al travay pou amenn laverite, lazistis, tou devan lepep, pou ki al konn tou bann disfonksionnman ki ena, e se tou enn sistem ki nou'nn demantle pou nou montre lor kontra ki'nn gagne STC pandan Covid, sa nou apel Covid Base Cash, lor Safe City, nou montre tou bann anomali ki finn ena, lor kote lapolis, so lanket, ki kalite zafer inn kasiet, pa drwa pran statement, so bann zafer la, lor DNA, lor FSL, so bann exhibit, lor mem dimoun la kan inn mor, kisannla ki'nn al idantifie lekor, kouma inn fer lotopsi, ki rapor lotopsi dir, e finn ena enn gran, gran travay ki le reprezantan du DPP, Misie Azam Nirwa, ek so lekip inn fer osi. Sa nou kone, finn ena bann manipilasion, bann cover-up grotesk. Mwa, mo pe koz lor laksion du 16 oktob. Mwa, seki mo pe dir, se ki le 16 oktob, se enn zour ki tou Morisien bizin santi li konserne. Li pran enn an, fer enn an ki Kistnen inn disparet sa zour la, depi La Louise. E zordi nou kone ki, biensir, sete enn azan di MSM, enn pros de Pravind Jugnauth, ki nou, nou'nn al defann so fami, nou'nn al defann so madam, nou'nn al defann tou dimoun pou al montre laverite, kan zot, zot pa'nn le montre laverite. E zot pe kasiet laverite. Alor, li inportan ki tou Morisien santi li konserne, parski li montre ou tou le disfonksionnman d'enn sistem, e osi, li montre ou ki ariv enn dimoun, mem li'nn travay pou MSM, get li kapav fini dan karo kann, li kapav fini brile, karbonize, dan sa manier ki'nn arive la, e so fami ziska zordi pa kone kisannla touy li, ouswa kisannla ki'nn fer touy li. Aster ou pe dir mwa, antan ke dan lekip d'Avengers, et cetera. Laksion legal dan Avengers, mo konserne par sa, definitivman. Me laksion mouvman politik, mo deza dan lider enn parti politik, le Reform Party. Tou bann reynion ki mwa mo fer, mo fer li kom lider di Reform Party avek tou enn lekip formidab di Reform Party. Dakor? Alor, pou le 16 oktob, tou dimoun ki ena anvi partisipe, zot kapav partisipe dan zot kapasite. Ou pou partisipe ou? Mwa, si mo pou ale, mo pou al kouma lider Reform Party. Right? Avek lekip Reform Party. Si mo pou ale, mo pou al dan sa kontex la. Me mo konpran ki mo bann kamarad avoka, zot pe al zwenn bann dimoun pou dir bann dimoun vini, zot pe fer bann reynion partou. Zot pe fer bann reynion partou. Ou pou remarke ki mo pa'nn partisip dan sa bann reynion la, me selman mo trouve ki seki zot pe fer, se enn zafer ki bizin fer, dan lamezir ou Lil Moris bizin konserne le 16 oktob an term kes Kistnen. Ale, rapidman. Depi lane dernier, ou finn kanmem akil le Premie Minis Pravind Jugnauth lor dosie Angus Road. Tou dimoun inn trouve. Li'nn vinn fer enn konferans de pres, apre ou'nn remontre bann dokiman pou vinn dir ki seki li pe dir, se pa li sa, ki se pa laverite. Ou finn montre bann sertin dokiman. Ek la, ena sa zafer vwazin, akerer e tou la. Me nou trouve dosie Angus Road, kouma dir, li an veyez, inn tegn enn tipe, oubien se a l'ICAC d'agir, ou DPP d'agir. Li pa tegn, li pa tegn. Ki'nn ariv dosie Angus Road? Li pa tegn ditou, parski mo pou dir ou, fransman, mo ti ekrir DPP. Ou kone sa. Mo'nn dir li piblikman. Mo'nn ekrir DPP, mo'nn avoy li enn let avek tou bann detay ladan, e mo kapav dir ki le biro di DPP, tre elegaman, zot inn reponn mwa lor mo let, lor enn laspe legal. E se sa laspe legal la ki nou'nn travay desi. Li dir ou koumsa ki kan ou pou al met enn private prosecution kont enn dimoun, ou bizin seki nou apel enn aggrieved party. Alor, pou enn aggrieved party, ena bann zizman dan Moris, le ka de Edatali Glover, ki explike ki vedir. Par exanp, enn taxpayer pa gagn drwa al met enn kes. Enn taxpayer pa gagn drwa dir kouma, ou kone, mwa, mo pey tax, mwa, be finn ena enn maldonn laba, mo pe vinn met enn pourswit prive. Parski lerla, seki arive, se ki lakour pou dir ou, li pou al ouver bann floodgates, komie pourswit prive kapav gagne, an fonksion si enn dimoun nek vinn kom taxpayer. Ou bizin ena enn stati de aggrieved party. E se sir sa laspe legal la ki mo'nn ekrir bann Queen Counsel, mo'nn demann zot zot lopinion, mo'nn demann bann senior counsel a Moris, ikonpri, mo krwar, lor emision Met Youssouf Mohamed ti vinn explike li osi, ki zot lopinion desi, parski kan pou al met enn kes, bizin al met enn kes dan sir. Sa, se enn zafer. Apre, deziem zafer, seki mwa, mo'nn fer, sir lefe, le Morisien, tou Lil Moris inn fini kone kouma Pravind Jugnauth inn vinn rakont enn zistwar ki fos, enn zistwar manti. Ke se swa an term so zistwar Govinden 2008, parski ena papie li'nn signe an 2004, papie la ena so signatir, signatir so madam kom akerer. Ki so zistwar, sipa arpanter ti vinn get li kom vwazin, manti, kom akerer, e pena enn terin, ena trwa terin, ena tou prev, ena tou dokiman ki mo'nn fini demontre. E sa dosie la, mintnan, se le biro di DPP ki bizin pran enn desizion. Eski le DPP pou pourswiv seki nou apel enn public prosecution, ouswa bizin al delavan avek enn private prosecution? Si DPP pou trouve ki ena ofans e ki li bizin pourswiv, parski l'ICAC pa pe fer so travay. Parski de tout fason, ke sa devan l'ICAC a enn moman ou enn lot, li bizin remet le dosie o biro di DPP. Me le sistem, se ki l'ICAC bizin avoy so dosie avek tou so prev dan lanket a biro DPP. Me l'ICAC pa pe fer sa, li, parski l'ICAC ena bikari laba, laba zot kontrol tou ba, zot fer lanket zis kont dimoun ki dan lopozision, zot pa fer lanket lor gouvernman, ankor plis kont Pravind Jugnauth, zot pa pe fer, parski limem li nom direkter l'ICAC la. Limem desid so lapey, limem desid so kontra, limem desid tou. Samem ou sistem inn pouri. Be aster kan ou get li an fonksion, l'ICAC pa avoy so dosie laba, be nou bizin pran linisiativ avoy dosie la, nou. Me selman ladesizion final, mo explik sa bien lapopilasion, li pou tom dan lame di biro di direkter de pourswit piblik, as to whether li pou antam enn pourswit piblik avek tou bann prev ki ena, ek lor bann ofans ki ena, ouswa li pou donn so konsantman pou enn sitwayin de la Repiblik al pourswiv prive, setadir enn private prosecution. Be vwala kot nou arive avek lafer dan Angus Road, zafer la pa'nn fini, e dan ankor, apre, ena ankor boukou lezot zafer ki pa ankor revele ladan. Dan Angus Road. Wi, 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 parski mwa, mo'nn dir Pravind Jugnauth met enn lord dan so manti. Mo'nn donn li lokazion depi lane dernier. Mo ti koz sa dan miting Triolet, mo'nn koz sa dan miting Rose Belle, mo'nn koz sa dan miting Lallmatie, e finalman, li'nn rod met enn lord dan so manti, li'nn vini le 27 novam de lane dernier, li'nn koz enn gro manti ar lapopilasion. Lelandime, mo'nn vinn demontre li ki seki li'nn dir fos, ala dokiman. Lerla, li'nn vini, li'nn revinn koz enn lot zistwar, li'nn rod kasiet dan parlman, pa reponn kestion Angus Road, bel problem inn leve dan parlman. Apre, zournalis inn poz li kestion, kan li asiz anba pon laba, li al koup koup riban, li al fer bann deklarasion piblik lor sime aster. Laba, li dir koumsa ki vwazin, antan ki vwazin ki ti vinn get li. Me dan koz zafer li pou bizin reponn divan la, pankor termine la. Dakor, nou swiv sa dosie la avek atansion, Rocher Badin. Mersi, sinon, nou koz boukou lor Air Mauritius ek mo ti anvi gagn Ken Orian lor enn plato pou ki li reponn a nou bann kestion lor so stratezi mintnan pou Air Mauritius, parski pou nome, li paret ki li pou al nome, ek li paret ki lor Facebook, zot finn fini mete mem ki li le nouvo CEO lor so prop paz e tou. Donk, non, li fini kre enn ti lekip tou laba, hein, mo donn ou ransegnman, bann anplwaye koz ar mwa. Les mo donn ou enn tigit ransegnman. Ena enn misie Manikam, li fini zwenn, zot fini koze semenn dernier, ki zot pe al fer, ki zot pa pe al fer. Mo'nn dir ou, sa antite holding la, li pou fer vinn Lakwizinn Airways. Aster, se ta bann anplwaye d'Air Mauritius e tou se konserne de pre ou de lwin avek lafer Air Mauritius ki pou bizin pran enn desizion, sipa zot pou les Ken Orian al oper kat konpagni lor enn sel platform kom CEO, kan an mem tan, dimoun ki lorea travay pou Air Mauritius, pou met deor de Air Mauritius. Donk, nou invit li la mem, nou lans enn invitasion piblik. Vini, vinn explik ou stratezi pou Air Mauritius, lerla dimoun ava zize. Kan ou dir Ken Orian vinn lor ou plato, ou dir li pou dan Rocher Badin, amenn Pravind Jugnauth ar li. Non, nou pa invit li pou li koz lor so stratezi, nou pou lans enn invitasion ofisiel osi. Il est déjà 19h10 sur Top FM. C'est la fin de cette émission, Tempo la Show. Merci Rocher Badin, merci à tous les auditeurs et internautes ki finn swiv nou. Bonne soirée. Tempo la Show. Ou lavwa.